Tuloy, tuloy. Sige. Tuloy, tuloy. Go. Other side, straight, ready, go. Yan, ito sa red, position your shoulder. Go. Yan. Target ito, target. Go. Yan. Twist. Ready, go. Bakit sa mo dito pa rin? Ready, go. Bend your knees. Bend your body. Ready, go. Twist your hips. Go. Yan, diretso lang suntok, diretso. Parehas. Yan. Good. Yan ang magdadala ng lakas ng suntok ng katawan nyo. Yung twist niya. Ready, go. Bend your dito.